No, it's very, very demanding. Like, he gave Levi to the station Even where like different ideas or corridors. Yeah, I mean, from Zagreb. So, Zagreb is still kind of fine. It is capital city, but not like pretty expensive like others. Yeah. While the coast are expensive for Zagreb. The food and everything. Energy prices are way up. Yeah, they have their own No, it's especially here, accommodation, I don't know. No, I'm a care officer. There, I'm in a house there, wife and kid. And, yeah, it's like the amount of accommodation is not even back home. For some small house. You'll get the flat screen. We'll burn something down. Yeah, burn more places. No, it's, I don't know. I don't even know if the government I think so far, no one's gonna build Why why would you sell houses for the price you have? All the suppliers they're all making loads of money. Yes, you know, a friend of mine who was building a house, he started building a house before COVID, when COVID hit. Then the COVID kind of started kind of going away and he started building houses again. I think he said it's around 40% of going up. So he barely made the house. He had to go back to the bank, ask for more money because everything went almost up. And they were kind of, I think, because of COVID, saving But that's one way to do it. But it's Bhur gcéad fáilte isteach a chairde, tá muid ag teacht chugaibh beo ó Fleadh Cheoil na hÉireann 2024 ós na comórtais anseo i gColáiste na Toirbhirte, Loch Garman. An chéad chomórtas a bheidh linn inniu ná an Mileoidean, comórtas sinsir na daoine atá os cionn 18 mbliana. Siod é an halla, siod é an áit a mbeidh an ceol, sin é an t-ardán, beidh na suíocháin sin á líonadh de réir mar atá an lá ag dul ar aghaidh. Tá muid ar bís anseo. Mise Frida agus tá mé fíor fíor shásta bheith ar ais don dara lá des na comórtais atá ag teacht chugaibh beo as Fleadh Cheoil na hÉireann 2024. Sea, Frida, tá sé iontach bheith ar ais. Bhí lá iontach ansin inné againn. Bhí dhá chomórtas againn, tá trí cinn amach romhainn inniu agus, ar ndóigh, tabharfaidh muid na dindiúirí ar fad dhaoibh anois faoi cheann nóiméidín nó dhó ach, ar ndóigh, tá fáil orainn ar líne inniu. Tá, agus is féidir muid a leanúint ar leathanach Facebook Fleadh Cheoil na hÉireann. Beidh muid ann inniu dos na comórtais agus amárach ag comórtas mór na mBannaí Céilí. Agus, ar ndóigh, tá muid ag sruthú beo ar sheinnteoir TG4. Tá fáil orainn ar fud na tíre agus ar fud na cruinne agus tá's againn go raibh sibh ag tíocht againn as go leor leor tíortha éagsúla inné. Bhí Albain, Sasana, Florida, Ontario ina measc agus neart eile agus tá súil againn go mbeidh sibh linn arís inniu. Bhuel, caithfidh muid súil chun cinn anois mar sin ar na comórtais atá amach romhainn inniu agus amárach. Ag tosaí leis an Mileoidean, ar ndóigh, faoi cheann cúpla nóiméidín anois, sin é comórtas na sinsear, ar ndóigh. Ina dhiaidh sin beidh comórtas na cruite do dhaoine idir chúig bhliana déag agus 18 mbliana. Beidh muid ar an aer ó cheathrú théis a haon ar aghaidh agus ansin beidh an rogha gléas againn arís do dhaoine idir chúig bhliana déag agus 18 mbliana d'aois agus beidh muid libh ar aer ó cheathrú don ceathair ar aghaidh. Agus amárach, Dé Domhnaigh, an lá mór, buaicphointe chomórtas Fleadh Cheoil na hÉireann, beidh comórtas sinsir na mbannaí céilí, na daoine fásta, ag teacht chugaibh beo ag ceathrú théis a sé agus ag teacht ón Dome a tógadh i gcaitheamh na seachtaine seo i Loch Garman go speisialta do Fleadh Cheoil na hÉireann. Bhuel a chairde, inné bhí muid libh agus chonaic muid cuid des na radhairc ó na sráideanna. Tá Fleadh Cam arís beo ar maidin agus tá muid chun súil a chaitheamh ar chuid des na sráideanna. Tá daoine ina suí ach níl siad róphlódaithe ar maidin, caithfidh go raibh an-oíche déanach ag cuid acu, táim cinnte. Ach tá ceol ar na sráideanna, tá an candy floss ann agus bí cinnte de go mbeidh na sráideanna seo lán go béal ar ball de réir mar atá an lá ag dul ar aghaidh ag Fleadh Cheoil na hÉireann. Bhuel, a chairde, taobh liom tá Maura Bell. Tá fáilte romhat. You're very welcome, Maura Bell. Thank you very much. It's great to be here. To sit down for a few minutes. sit down. Maura, I believe you're the lady who's been responsible for looking after all of the accommodation at Fleadh Cheoil na hÉireann. Tell me a bit about that mammoth task. I have indeed. I think somebody sometime last year volunteered my name. I'm still going to find out who that person was. We have had thousands of beds registered on our official Fleadh website, which we're delighted with. I have to tell you, far and near the accommodation has come from, and all types of accommodation as well. I bet. Tell me, um, Wexford is, is a tourism town, so had, you had to call out to personal homes, to holiday homes, everything, you name it. We surely did, and we'd have a lot of contacts in our tourism industry anyway. Uh, so it's great we've had everything from the official campsite to private houses, rooms and houses. We've had everything, hotels, bed and breakfast, everything and in between. So everybody has been really, really good offering and registering their accommodation. And it's great for them that they're giving everybody a massive Wexford welcome. Well, there sure has been a, mass, a massive Wexford welcome. That definitely was the sense here. Um, you've had huge collaboration with all sorts of community groups, sports clubs and whatever else. So it's a great positive thing for a town. It surely is. We've had three of our local GA clubs collaborate with our local rugby club and they are actually the official park, uh, the official campsite at Park Gorman, which is great. And without that collaboration amongst all those, and you know yourself, there'll be a lot of committees now with different ideas, but they did come together and we're delighted that we have the nearest campsite only a couple of kilometres just outside the town. Great. And tell me this, we're talking about a lot of beds. Have you seen your own bed at all this week? Not really, but you know what? Maybe on Monday or Tuesday night I'll get to it. But you know what? The excitement is fantastic. It's great for the town and the county, I have to tell you. And we're looking forward to We're actually taking people's names now for accommodation for next year. Great. Well, you can put me down for a bed anyway. Lovely, great. Um, what have you have you see, got to go to any of the events over the course of the week, Maura, to I enjoy the, the Fleadh? I have indeed, because I'm also volunteering, so I'm a street ambassador, so I'm out every day on the streets of Wexford and I'm getting to pop into the gig rig, some of the concerts, up to the Opera House, loads of things. So I am really, really enjoying it. Great. And over the weekend, what have you pinpointed anything that you'd like to go to, or any of the highlights in the programme? Uh, I would. There's a concert tomorrow night in the Dome that I really want to go to. Great. Well, I hope you get as far as that and so you get I. to enjoy it. Um, have you been to a Fleadh before it came to Wexford? I had popped up to Mullingar last year just to see what it was like. I was absolutely gobsmacked with the amount and volumes of people and what was going on in the organisation. So, you know what? We're delighted to be able to say that hopefully we've done everything really, really well down here. Yeah, it is a huge thing for a town and it's a great thing. Agus ar scáth a chéile tá sé ráite agat, all the people coming together and that's really what Fleadh Cheoil is all about. Ar scáth a chéile. So Maura Bell, the lady who looked after all the accommodation nights here at Fleadh Cheoil na hÉireann. Go raibh míle maith agat Maura. Um, bhí muid ag caint ar chúrsaí turasóireachta agus ar ndóigh tá cáil ar Loch Garman, the sunny southeast is a well-known tourism destination. Tá muid chun súil a chaitheamh ar chuid des na suíomhanna áitiúla timpeall timpeall Loch Garman, trí shúile ceoltóir áitiúil, sin í Éireann Ní Fhaoláin, seo chugaibh Mo Loch Garman. Tá long an Ghorta Mhóir, an Dún Bróithe, ar cheann de na nithe is suimiúla do thurasóirí in iardheisceart na hÉireann. Is macasamhail é seo de bhád a d'fhág an cé seo le linn an Ghorta, idir seo, na Stáit Aontaithe agus Ceanada. D'fhéadfadh an Dún Bróithe idir 160 agus 300 duine a iompar, an chuid is mó acu brúite isteach le chéile, de thuras a mhairfeadh idir sé go hocht seachtaine. Bhí an sláinteachas go dona ar formhór na long. Bhí galar coitianta freisin, agus d'fhéadfadh idir 20 agus 50% de dhaoine bás a fháil sar a bhaineadar ceann scríbe amach. I lár na naoú haoise déag, bhí an chathair calafort Savannah, Georgia mar thearmann do mhuintir na hÉireann sna Stáit Aontaithe, go háirithe dóibh siúd ó iardheisceart na hÉireann. Tá an lasair taobh thiar díom anseo, i gcuimhne orthu siúd a d'fhág an tír. Ina measc, bhí Patrick Kennedy, a d'fhág Ros Mhic Thriúin in 1849. B'é siúd sin-seanathair John F. Kennedy, agus os cionn 100 bliain níos déanaí, d'fhill seisean ar fhód a mhuintir mar Uachtarán Mheiriceá. Ach don chuid is mó dóibh siúd a d'fhág Loch Garman, níor fhilleadar go deo. I gcuimhniú orthu siúd, tá amhrán cumtha agam. Seo an chéad véarsa de, 100,000 Gort ar Shiúl. Scéal cráite mo thaisce Nochtadh mo chroí istigh. Scéal cráite mo mhuirnín 'Gus mé do chaoineadh. Nach thug mo ghrá aghaidh mo stór óg I do bheatha siar i bhfad uaim 100,000 gort ar Ní shiúl. Coileáin ansin a chairde agus í dhá dtabhairt ar thuras cultúrtha thart timpeall Loch Garman agus nach muid atá ag baint fíor shult go deo as na míreanna álainne sin agus ar ndóigh beidh tuilleadh againn dhaoib ar na clárachaí anseo inniu. Ach anois i mo theannta tá Aileen Kennedy as Craobh Ghuaire Baile Ghearóid anseo i Loch Garman. Aileen, do chéad míle fáilte agus go raibh míle maith agat as ucht a thíocht chomh fada linn inniu. Go raibh maith agat Fiona. Anois, inis dhom beagáinín faoi bhur gcraobh. Cén uair a bunaíodh sibh? So, bhí an chraobh bunaithe sa bhliain 22 agus ag an chéad chruinniú bhí, ní raibh ach ceathrar againn. So anois tá níos mó ná 200 ballraíocht againn. So tá sé iontach go bhfuileamar ag fás an t-am go léir. An-mhaith, an-mhaith. D'éirigh libh fás an, an, an-sciobthaí i ndáiríre. Tá, agus bailímid le chéile gach Déardaoin agus bíonn grúpa de gach éinne, tá ceol, tá ceol ann do gach éinne so tá grúpaí ceoil, bannaí ceoil, amhránaíocht, damhsa, tá gach rud againn so. Agus is cruitire thú féin? Is cruitire mé, yeah. Sea, agus mbíonn tú féin, an éiríonn leat cúpla rang a dhéanamh nuair a bhíonn tú in ann? Yeah, déanaim ranganna cruit freisin, yeah, yeah. Cén aois, cén aoisghrúpa, gasúir nó daoine fásta? Gach, gach aois really, but bíonn grúpaí agam freisin, like de gach sórt uirlis ceoil agus bhí grúp againn, bhí grúpa againn i gcomórtas inné sa Dome so bhí, bhí an atmaisféar iontach. Go hálainn ar fad, go hálainn. Agus meascán breá de uirlisí ansin agaibh, rud atá iontach. Yeah, fiddle, flute, boscaí ceoil, cruit, bíonn gach, feadóg stáin, bíonn gach, gach rud againn. So tá sé éasca is dóichí na huirlisí a fháil agus na gasúir a fháil ach bhfuil sé, bhfuil sé éasca na, na múinteoirí a fháil lena n-aghaidh? Yeah bhuel tá, tá a lán oibrí deontach againn so like tá siad iontach mar nuair, nuair atá ballraíocht agat sa chraobh Tá gach rud saor in aisce so tá sé sin you know an-deas do na tuismitheoirí cos níl sé chomh daor. Go díreach. Bhuel Aileen, bhí sibh an-mhaith an tseachtain seo, thug, chuir sibh fáilte romhainn a dhul amach in éindí libhse, a dhul amach ag taifead in éindí libhse amuigh ar an mbaile ag an Gig Rig an tseachtain seo agus caithfidh muid súil beag air seo, tá blaiseadh beag dhó seo anois againn. Bhuel, sin iad craobh sin agaibhse i gCuaire Baile Ghearóid ag an Gig Rig ansin an tseachtain seo. Nach n-ardódh sé do chroí na daoine óga agus chuile aoisghrúpa dháiríre a fheiceáil ag tíocht ag ceol le chéile. An dóigh leat gur spreag sé daoine in bhur gceantar a dhul ag plé le cúrsaí ceoil tuilleadh agus barr feabhais a chur ar, b'fhéidir, ar na ar na huirlisí a bhí acu. An dóigh leat gur spreag an Fleadh Ó, go deimhin, go deimhin, yeah. Nuair, nuair a chualamar go raibh an Fleadh ag teacht chuig, chuig Loch Garman, bhí an-chleachtadh déanta ag gach éinne mar bhí siad go léir an, an-bhródúil go raibh ceol againn agus go raibh an Fleadh i Loch Garman. So, like tá sé iontach anois mar tá an Fleadh anseo, tá, tá ceol agus canadh ar na sráideanna, tá an ghrian ag taitneamh. Nach breá an saol. Nach breá é go díreach. Agus tá mé cinnte anois théis na seachtaine seo agus théis chuile shórt a fheiceáil, tá mé cinnte go mbeidh tuilleadh daoine b'fhéidir ag cuartú ballraíochta in bhur gcraobh le cúnamh Dé. Le cúnamh Dé. An bhliain seo amach romhaibh agus b'fhéidir go mbeadh i bhfad níos mó ansin ar an gCiarraí agus stáitse níos mó ag teastáil uaibh b'fhéidir an bhliain seo chugainn. Aileen Kennedy, go raibh míle míle maith agat agus bain sult as an gcuid eile den deireadh seachtaine. Go raibh maith agat, Fiona. Bhuel, a chairde, caithfidh muid súil sciobtha anois ar chuid de na rialacha a bhaineanns le comórtas an mhileoidin a chuirfear tús leis anseo anois faoi cheann nóiméidín nó dhó. Comórtas é seo do na sinsir, ar ndóigh. Competitors will play four tunes in sequence, seinnfidh chuile iomaitheoir cheithre phort, ceann i ndiaidh a chéile agus is gearr anois go bhfeicfidh muid na rialacha sin á gcur i bhfeidhm agus, ar ndóigh, beidh obair mhór le déanamh ag na moltóirí. Tá mé cinnte go mbainfidh siad taitneamh as na seisiúin ach bíonn sé dúshlánach agus bíonn sé dian, a Frida, nach mbíonn? Bíonn sé dian ach bí cinnte de go mbeidh an-cheol le cloisteáil againn anseo ag an gcomórtas seo. Tá mé ag tnúth go mór leis seo. Is breá liom féin an mileoidean, an maith leatsa é? Tá sé go hálainn, tá. Agus cuirfeadh sé fonn damhsa agus rince orainn go deimhin ach caithfimid a fanacht socair mar is comórtas is ea é seo. So aon dhuine dhéag a bheidh páirteach sa chomórtas seo, cúpla duine, feicim go bhfuil Seán Mac Camaiscí anseo as Meiriceá agus duine as Sasana agus gach éinne eile fud fad na tíre. Beidh sé iontach. So tá meascán, meascán arís againn ar ndóigh as chuile thaobh. Sin é. So tá muid réidh le tosú. Tá muid beagáinín déanach ach tá muid réidh le tosú. So rachaidh muid caol díreach anois chuig an stáitse agus sí bean an tí don lá inniu, Jacinta Ní Chonaola. Dia dhaoibh gach duine agus fáilte ar ais chuig Fleadh Cheoil na hÉireann anseo i Loch Garman. Seo an dara lá de na comórtaisí agus tá muid beo anseo inniu ar na meáin shóisialta don chomórtas Mileoidean os cionn 18 mbliana d'aois. Welcome everybody and I hope you're enjoying the Fleadh. Are you all enjoying the Fleadh? Well done. Uh, we're live streaming here today. We're live streaming this competition and you can find us here at Fleadh Cheoil Facebook page, TG4 Player and Comhaltas Live. And the best thing about it is you can watch all everything back here at your own leisure later on. Now just cúpla fógra sula thosós an chomórtas, so just a few housekeeping announcements. Uh, number one, in the unlikely event of a fire, we have three exits. So the door you came in, the door to my left here and the door to my right. So those are the three fire exits. Uh, chéad cheann eile, múch na fóin póca. So get your mobile phones out there now and switch them off. Um, that's the next announcement. Number three, um, permits. I don't think we have any permits. No, so um, no permit, no recording. If you do want to record, you have to go down to the Fleadh office and get a permit there. And same with the Fleadh results as well. If you want your results, you can go and order them at the Fleadh office. So cuirfidh mé anois na moltóirí in aithne dhaoib. An chéad mholtóir atá againn inniu ná Maria Walsh as Contae na Gaillimhe agus Nuala Hare as Contae an Chláir. So our two adjudicators today are Maria Walsh from County Galway and Nuala Hare from County Clare. So tá mé chun an rolla a dhéanamh anois. So má chloiseann sibh bhur ainm, is féidir bhur lámh a chur suas agus rá go bhfuil sibh anseo nó nach bhfuil sibh anseo. So I'm just going to go through the roll here. If I call out your name, will you just put up your hand and shout, I'm here, or if you're not here, shout, I'm not here. Okay? So, um, Iomaitheoir uimhir a haon, Seán McComiskey, Maryland. Seán anseo. Very good, thank you. Iomaitheoir uimhir a dó, Art Ó Mearáin, Niall Ó Cathasaigh, Baile an Chollaigh, Corcaigh. Is Art here? Okay, we say perfect. Iomaitheoir uimhir a trí, number 3, Isaac Scanlon, Milltown an Cabhán. Isaac anseo, very good, Isaac's here. Iomaitheoir uimhir a ceathair, number 4, Patrick Healy, Worcestershire, Midlands, Britain. Patrick anseo, is he here? No word yet, okay. Iomaitheoir uimhir a cúig, number 5, Aaron Moore, Sean Tracy, Áth Cliath. Okay, outside, very good. Iomaitheoir uimhir a sé, Ciara Tighe, Inis Catha, Cill Rois, An Clár. Outside, okay. Iomaitheoir uimhir a seacht, Aaron Whitley, Irvinestown, Tír Eoghain. Aaron is here, go maith. Uimhir a hocht, number 8, Aidemer O'Connor, Éadan Doire, Uíbh Fhailí. Outside, go maith. Uimhir a naoi, iomaitheoir uimhir a naoi, number 9, Chloe McGrath, Cleary Coyne, Maigh Eo. Is Chloe here? Oh, taobh amuigh. Um, very good. Iomaitheoir uimhir a deich, number 10, John Larkin, Loch Ré, Gaillimh. John is here, well done. Agus iomaitheoir uimhir a haon déag, number 11, Joseph Mannion, Craobh na gComórach, Port Láirge. Is Joseph here? No, not yet, we'll see. Okay, so tosóidh muid an chomórtas. We'll start the competition now and we iomaitheoir uimhir a haon, number one, Seán McComiskey, Maryland, US. So give him a bualadh bos, Seán. So, yeah. Well, just déan cinnte go bhfuil na fóin póca múchta, all mobile phones switched off agus tá na doirse dúnta. Well done, the doors are closed. Go raibh míle maith agat. An chéad iomaitheoir eile, the next competitor, number 2, Art Ó Mearáin, Neil Ó Cathasaigh, Baile an Chollaigh, Corcaigh. Is Art here? Ok, bualadh bos go uimhir a dó, Art. Maith fear. Go raibh míle maith agat ansin. An chéad iomaitheoir eile, the next competitor, number 3, Isaac Scanlon, Milltown, An Cabhán. Well, Isaac, is he here? Well done. Okay, we'll give Isaac a bualadh bos. Number 3. Go raibh míle maith agat. An chéad iomaitheoir eile ná uimhir a 5. Next competitor is number 5, Aaron Moore, Sean Treacy, Áth Cliath. Is Aaron here? Ok, bualadh bos do Aaron. Anois, go raibh míle maith agat. An chéad iomaitheoir eile, so the next competitor, uimhir a sé, number 6, Ciara Tighe, Inis Catha, Cill Rois, An Clár. Is Ciara here? Iontach. Okay, we give Ciara a big bualadh bos ansin. Well done, Ciara. Go raibh míle maith agat ansin. Tá mé just chun seic a dhéanamh anois. I'm just going back to number 4, Patrick Healy. Is Patrick here? We haven't heard anything yet from Patrick. Agus iomaitheoir uimhir a 10, number 10, John Larkin. Is John Larkin here? We just haven't heard anything yet. Bhfuil sé anseo? Oh, perfect. So, yeah. Okay, just, just fan nóiméad, one minute. Okay. So leanfaimid ar aghaidh, we'll just move on now. Iomaitheoir uimhir a 7, number 7, Erin Whitley, Irvinestown, Tír Eoghain. An bhfuil Erin anseo? Is Erin here? Perfect, okay. So uimhir a 7, number 7, Erin Whitley. So bualadh bos go Erin. Go raibh míle maith agat ansin. An chéad iomaitheoir eile ná uimhir a 8, our next competitor is number 8, Aedamar O'Connor, Éadan Doire, Uíbh Fhailí. Bhfuil Aedamar anseo? Iontach. Tabharfaidh muid bualadh bos go Aedamar, an chéad iomaitheoir eile. chairde, tá muid ag dul briseadh beag gairid a thóigeáil anois ach fanaigí linn, faighigí cupáinín beag tae agus bígí ar ais linn faoi cheann roinnt nóiméadachaí. Go raibh míle maith agat ansin. Agus iomaitheoir uimhir a 10, number 10, John Larkin, Loughrea, Gaillimh. Is John here? An-mhaith. Ok, bualadh bos go John. John Larkin from Gaillimh. Go raibh míle maith agat ansin. Iomaitheoir uimhir a haon déag, number 11, Joseph Mannion, Mannion, níl sé ag iomaíocht, he's not competing. Um, back to uimhir a ceathair, number 4, Patrick Healy. Has Patrick turned up there? Or any word of Patrick? No word yet. Okay. So we'll just keep the competition open for a few minutes and we'll just take a few minutes break. So beidh sos cúpla nóiméad anois and just give the adjudicators a chance to deliberate there. And after a few minutes then I'll call Patrick again and if he's not in, we'll close the competition. So beidh sos anois cúpla nóiméad then, we'll have a few minutes break and we'll come back in a few minutes. Well, If Patrick is hiding anywhere there. Tá an comórtas seo fós oscailte, tá duine amháin nach bhfuil tagtha isteach chuig an halla agus de réir rialacha an chomórtais caithfimid an comórtas a choinneáil ar oscailt ar feadh 15 nóiméad. So the senior melodeon competition is still open, we're waiting for one more competitor. Taobh liom anois, I have another ceoltóir, Síofra Hanley, you're from Sligo. Yes, I am. How's the Fleadh going for you this year? Good now. I've been here since Sunday, so Great. I've had a good taste of it at this stage. Good. And tell me this, Síofra, you are a member of the Comhaltas National Folk Orchestra of Ireland. I'm familiar with the folk orchestra since back in the 90s when it was under uh, Micheál Ó hAlúin. Can you tell me about the current day National Folk Orchestra of Ireland and what it is about? So I joined back in 2017 um, and it's under the direction of Tom Doorley. Um, I suppose it's about um, bringing musicians from all over Ireland together of the highest caliber. Um, do you know, the music we make is just unbelievable. Yeah. The caliber is so high that the music that we produce, we were playing yesterday actually in the Opera House. Um, and the concert was brilliant, I have to say. Great. myself. And you played the harp in that, am I right? Yes, yeah. Great. How many harpers or harpists are there in I the think group? there's about eight at the moment, which Yeah. is quite a big number. It is a big number. Yeah. I think back in the day there was one or two Yeah. maybe. Yeah. Um, and how many overall, inst- how many instruments and how many members do you know are I in the think current? there's around 70 members at the moment, and if there's every instrument you could possibly think of. Yeah. We have a double bass, we have loads of fiddles, concertinas, we have a bit of everything. We have two singers, usually, or some guest singers, and we have two fabulous singers there last night, um, Shauna and Michaela. Lovely. And tell me this, you said you performed yesterday. Do you do many performances together? How often do you come together to practice or to perform? We usually have well, we, we usually have a concert at the Flat every year, so that takes a bit of preparation. Um, we've had a few other gigs, some big ones, um, like when we played for the Pope and um, we played in Kilmainham Jail, things like that. They require a bit more practice. Um, so it depends on year to year, but you could have you could have maybe three or performances in the year sometimes. Yeah, and I suppose I'm aware of some of the compositions that you would have performed, the Michael Rooney, the Barova Suite and whatever. What is your, just to tell our, our listeners in who aren't familiar, what sort of music do you play? Or Yeah, I suppose at the moment, um, Tom puts a kind of a twist on the classics. Um, do you know, he's very intricate um, stuff going on, but it's very much traditional at the back of it all. So it's a big mixture of traditional and a, yeah, a kind of a current twist. Okay, and we say yesterday you were playing together. Um, just would that be arranged just for people again? So the idea of traditional music and an orchestra is kind of an alien concept Yeah. to many. So as you said, you've traditional instruments, but arranged in the It style is of an arranged, orchestra. yeah, and I suppose some tradies would have to get up to speed on the sight reading because um, can be tricky for some. You know, if you haven't done classical, well, mo- a lot of people have done some classical training, which helps. Um, but yeah, you have to get up to speed on that as well. Do you know, it's good to push yourself, especially as an adult. It's very easy to just play the tunes or te- you know when you're teaching you're not kind of um, playing for yourself so it's good in that way it keeps you on your toes Absolutely. And do you do a lot of teaching, Shifra? yes yeah yeah I'm starting a master's now next year so I'll have to cut back on the teaching but yeah this year I did a good bit of it Great. And Which have is you good. students competing at the Fleadh this year? Um, I have, well, not this year. Okay. But they're, they, I have e- excellent students. I, I, I was hoping that they'd get here, but next year they'll be here. Great. Well, sure, look, it doesn't matter. We all know how tough the competition level is, Yeah, especially swings and in, in roundabouts. Connacht. It's crazy. And Yeah, it it goes. is. So, and did you compete yourself at Fleadh level? I'm sure you did. Yeah, I retired back um, in 2018 in Drogheda. I won the senior harp, so Great. that was I can relax now. Since then, I've been able to sit back and enjoy the Fleadh. Well, I can tell you something that haven't said before in air, but I won the Senior All Ireland the last time the Fleadh was in, in County Wexford, so that's a long Oh my time goodness. ago. So uh, it's great to have another harper here. And tell me, just have you had a chance to have tunes around Westport or West Wexford during the week? Um, yeah, we had tunes. I was teaching at Scolacia, so we had a good few tunes in the hotel with the tutors. Um, Sometimes you're so busy with different concerts and things like that, you hardly get time to play, but we've had we have had some nice tunes. Great. Well, I'm sure there'll be more tunes over the yeah, weekend, so enjoy even Monday even we yeah, might have some nice quiet tunes. Go raibh míle maith agat Síofra Hanley ansin as Sligeach and the Comhaltas National Folk uh, Orchestra of Ireland. Well a chairde mar dúirt mé Táimid fós ag fanacht ar iomaitheoir amháin so tá an comórtas fós ar oscailt, but fad is táimid ag fanacht, táimid chun súil siar a chaitheamh ar chuid de bhuaicphointí an chomórtais sin, the Senior Melodeon Competition, have a look back at some of the highlights anois. Fáilte ar ais a chlann. Liom i mo chuideachta anseo anois tá Áine Kennedy as Craobh Chuan an Bhainbh anseo i gContae Loch Garman. Áine, do chéad fáilte agus go raibh míle maith agat as ucht tíocht chun cainte linn. Go raibh míle maith agat. So, inis dhom beagáinín faoi bhur gcraobh. Ní inniu ná inné a thosaigh sibh, tá sibh ar an mbóthar le fada. Sea, bunaíodh an chraobh i 1982 agus tá sé ag dul ó fheabhas go feabhas ó shin i leith. An-mhaith, an-mhaith. Agus bhí muid ag caint le go leor dream as na craobhacha éagsúla i Loch Garman. Tá cuid acu agus níl siad ar an bhfód ach le b'fhéidir 2 bhliain nó mar sin. Tá siad nua go maith. Tá sibhse ar an bhfód le fada so tá sibh ag déanamh rud eicínt ceart, you know. Bhuel, tá an ceol ag dul ó ghlúin go glúin mar gach tráthnóna Aoine tagann na daoine sa mheánscoil agus ollscoil ar ais go dtí an bhunscoil chun cuidiú le na daltaí óga agus chun ceol a mhúineadh. agus ansin bíonn ceachtanna acu freisin ann. Agus bíonn tusa ag múineadh sa scoil seo. Is tusa an príomhoide? Is mise an príomhoide sa bhunscoil agus. So ní imíonn tú ón scoil ariamh, so bíonn tú ag múineadh, múineadh scoile sa lá agus ansin tá na ceoltóirí ag tíocht isteach do mhullach tráthnóna, bhuel, cúpla uair sa tseachtain is dóigh. Sin é agus sin an rud a bhíonn ag tarlú le blianta mar bhí Martha Torpey ina príomhoide sna hochtóidí agus rinne sí an rud céanna. Rinne, rinne. Nach iontach an rud agus tá sé go deas, tá chuile dhuine, is dóigh go leor de na ceoltóirí a bhíonns agaibh, d'fhreastail go leor acu ar an scoil, is dóigh. So tá siad ag tíocht ar ais arís, cineál full circle agus iad ag tíocht ar ais ag a ndúchas arís. Anois, tá's a'm go raibh muide, nó criú s'againne i mbun taifead in éindí libhse an tseachtain seo. Bhí muid in éindí libh ag an Gig Rig agus tá blaiseadh beag againne dhó sin anois. Tá físeán beag gairid anseo. An-deas ar fad. So tá sé go hálainn sibh uilig a fheiceáil ag ceol le chéile mar sin agus grúpa mór millteach agaibh ann. Anois tá cúpla banna céilí agaibh sa gcraobh. Sea, ó tá banna céilí againn i ngach aois agus grúpa ceoil freisin agus bhí an t-ádh linn ag Fleadh Laighean agus mar sin tá banna céilí agus grúpa ceoil faoi 12 agus banna céilí agus grúpa ceoil faoi 15 ag glacadh páirt i Fleadh Cheoil na hÉireann. Just bhí an grúpa ceoil ag faoi 15 ag seinnt ar maidin agus beidh an banna céilí ag seinnt um thráthnóna. An-mhaith ar fad. So, I mean, is iontach an éacht é sin don ghrúpa agus, bhuel, is dóigh go dtugann sé sprioc dhóibh freisin agus go mór mór nuair atá sé in bhur gcontae féin agus is breá rud bheith in ann thíocht le chéile agus, I mean, bheadh sibh dhá cheiliúradh ar aon nós ach is breá rud bheith in ann thíocht le chéile agus bheith in ann a bheith páirteach i gcomórtais anseo ag an bhFleadh. Ó, go deimhin. Tá gach duine go sona sásta go bhfuil siad ábalta páirt a ghlacadh agus an Fleadh i Loch Garman. Agus tháinig a lán de na páistí óga ón gcraobh istigh i rith an tseachtain ag Scoil Éigse agus rudaí mar sin agus tá siad go léir ag baint an-taitneamh as an Fleadh. Agus is dóigh go raibh sceitimíní ar na páistí ar fad nuair a fuair sibh amach go mbeadh Fleadh Cheoil na hÉireann ag tíocht anseo go baile Loch Garman. Ó, bhí gach duine just chomh sásta go raibh an Fleadh ag teacht agus ceapaim gur bhain gach duine ó ngach áit sa tír an-taitneamh as an tseachtain, bhí sé ar fheabhas. Tá, tá sé iontach agus tá, tá an oiread rudaí dearfach cloiste againn, tá, tá chuile dhuine sona sásta, ag baint taitneamh as an gceol, tá sé go hálainn na gasúir a fheiceáil ar na sráideanna agus is cuma cá ngabhfaidh tú, Tá seisiún ceoil le cloisteáil ó chuile choirnéal beag. Agus tá an ghrian ag taitneamh inniu. Yeah, go díreach, ach bíonn i gcónaí i Loch Garman, a deir tú. Sin é. Bhuel, Áine Kennedy, go raibh míle maith agat agus bain sult as an gcuid eile den deireadh seachtaine. Go raibh míle maith agat, Fiona. Bhuel, Frida, bhí sé an-deacair gan a bheith ag déanamh torann anseo. Bhí mé an-chiúin agus mé ag déanamh cúpla steip ansin. Ar thaitin an comórtas sin leat, Fiona? Bhí sé thar barr. Bhí sé thar barr uilig, dháiríre. Bhí a fhios agam go mbeadh an caighdeán ard ach bhí sé uasach uasach ard agus an-mhaith ar fad so tá na. na moltóirí anois ag obair go dian ar ár gcúl anseo agus. Bhuel tá siad ach sílim go bhfuil an comórtas fós ar oscailt so tá duine amháin, táimid fós ar fanacht ar dhuine amháin so tá comórtas fós ar oscailt so all to play for yet. Thaitin sé go mór liomsa caithfidh mé a rá, bhí mé ag éisteacht le cuid des na stíleanna, cuid des na daoine ag seinm stíl fíor-thraidisiúnta. Chonaic mé Bobby Gardiner ag teacht isteach anseo, tá's agam sin é rí an mhileoidin agus ba mhaith liom tuairimí a chloisteáil uaidh go deimhin. Sé iontach maith agus rogha éagsúil port. Níor cheap mé go brách go gcloisfinn Carolan's Concerto in a Senior Melodeon Competition ag Fleadh Cheoil na hÉireann. So, sílim anois go bhfuil muid réidh le dul ar ais ag an ardán. Tá scéala, tá deatach bán ag teacht ó Jacinta Ní Chonghaile ag an ardán. Go raibh míle maith agat. So, iomaitheoir uimhir a 4 don uair dheiridh. Competitor number 4 for the last time, if he's here at all, raise your hand. Patrick Healy, Worcestershire, Midlands, Britain. Is he here? No. Okay, so sin an comórtas dúnta, that's the competition closed. Okay, so we give each competitor a bualadh bos there. Well done, everyone. Anois i gceann nóiméad anois glaofaidh mé suas ar na moltóirí, so just in a minute now I will call up the adjudicators. Siad na moltóirí, our adjudicators are Marie Walsh from Galway and Nuala Hare from County Clare. Agus sula chríochnós muid anois before we, we finish up the competition, I'd just like to say go raibh míle maith agat to all the competitors and to you the audience, you were great and everyone here that's watching um, beo on the meáin shóisialta. And I'd also like to thank the volunteers here. You can see them in, in their um, yellow shirts and fair play to you for uh, manning the door and everything. And thanks to Barclay here beside me who was uh, making sure all the competitors were here and Margaret. So go raibh míle maith agat to everyone. Thanks very much. And I will call now the adjudicators to come up and give their verdict. Go raibh míle maith agat. Um, Comhghairdeas leis uh, na hiomaitheoirí ar fad. Um, comórtas iontach a bhí ann. Myself and Nuala really, really enjoyed the competition here today and well, well done um, to everyone. Um, please give a bualadh bos mór for all the competitors. And the results. In third place today, we have competitor number 9, Chloe McGrath from CCE Cleary Coin, Mayo. In second place today, we have competitor number 8, Adamar O'Connor from CCE Edenderry, Ufalia. And in first place today and the All-Ireland champion for 2004 is competitor number 6, Ciara Tighe from CCE Inishcothy, Kilrush, County Clare. Ok, sin sin. Bualadh bos uair amháin eile iontach ar fad. Go raibh míle maith agaibh. Beidh an chéad chomórtas eile beo anois ag 1:15 agus beidh sé ag tosú ag leathuair tar éis a haon. So our next competition is starting at 1:30. It's the harp 15 to 18 and we'll be live streaming from 1:15 onwards. So feicfidh muid ar ball sibh. We'll see you later. Thank you. Sea, a chairde, comhghairdeachas ó chroí leis na buaiteoirí ansin ar fad agus seo chugaibh arís iad. Sa gcéad áit ansin, Ciara Tighe as Contae an Chláir agus ar ndóigh neart údar ceiliúradh do mhuintir an Chláir ansin le cúpla seachtain anuas agus sa darna háit ansin tá Aidemer O'Connor as Contae Uíbh Fhailí agus sa tríú háit tháinig Chloe McGrath as Contae Mhaigh Eo agus comhghairdeachas arís leis na buaiteoirí ar fad agus le chuile dhuine beo ar ndóigh a ghlac páirt sa gcomórtas inniu. Sin é, comórtas iontach agus iontach an banner a fheiscint chun tosaigh arís, táim an-chinnte go bhfuil siad an-shásta ansin. Ach tá muid ag críochnú anseo anois ach beidh muid ar ais mar a dúirt Jacinta ansin, beidh muid ar ais théis am lóin, nó b'fhéidir ag am lóin, ag ceathrú théis a haon ag sruthú beo ó chomórtas na cruite dos na daoine idir 15 bliana agus 18 mbliana agus ina dhiaidh sin arís ag ceathrú chun a ceathair, comórtas rogha gléas dos na daoine ag an aoisghrúpa céanna idir 15 bliana agus 18 mbliana. Agus beidh muid ar ais amárach do chomórtas sinsir na mbannaí céilí a bheas ag tíocht chugaibh beo as an Dome anseo i Loch Garman. Beidh muid ag sruthú beo ó cheathrú théis a sé ar aghaidh. Agus ar ndóigh beidh Fleadh 24 ag tíocht chugaibh arís anocht a chairde ar TG4. Neart sa line-up arís anocht, tá Maurice Lennon Trio, Dan McCabe, David Murphy, Cumas Trad Band agus neart, neart eile agus bígí ag faire amach go TG4 ó leathuair théis a 9 ar aghaidh agus ar ndóigh beidh sé sin chomh maith céanna ag sruthú beo ar sheinnteoir TG4. Bhuel, sin agaibh é, tá muid ag críochnú anseo, tá muid chun briseadh beag a thógaint ach tá muid ag tnúth le sibh a fheiceáil níos déanaí ag sruthú beo arís ag ceathrú théis a haon. Slán go fóill. Sin chomh maith céanna ag sruthú beo ar sheinnteoir TG4. Bhuel, sin agaibh é, tá muid ag críochnú anseo, tá muid chun briseadh beag a thógaint ach tá muid ag tnúth le sibh a fheiceáil níos déanaí ag sruthú beo arís ag ceathrú théis a haon. Slán go fóill. Sin chomh maith céanna ag sruthú beo ar sheinnteoir TG4.